brings a lump to my throat. Beth yw'r ots gyda fi am Gymru? Beth yw'r ots gyda fi am Gymru? Damwain a hap yw fy modd yn ei libart yn byw. Nid yw hon ar y fap. Beth ti'n bali cachrau, mon? Beth yw'r ots gyda fi am Gymru? Beth yw'r ots gen ti am Gymru? Rwy'n yn hash, yndi? Mae Cymru di wneud i upsetio ti, Iwan. Syn fyfyrio dros ymheint dwi da. Beth yw'r ots gyda fi am Gymru? Damwain a hap yw fy modd yn ei libart yn byw. Nid yw hon ar y fap. Barddoniaeth, Glyn. Hon, gan R. Williams Parry. I'm sorry, Brent. I'm going to have to stop you there. Hon wasn't by R. Williams Parry, but rather T.H. Parry Williams. It's a common mistake, and they're both cousins. Schoolboy era, man, Bryn. Caid y geg y basta bach. Actually, T.H. wrote on, whereas Arthur Williams, who won the chair at the National Eisteddfod in 1910, was better known for his poem If the Fox. Yes, okay. I think I've got it now, Bob, but does it matter? Does it really matter? T.H. Parry Williams, R. Williams Parry? It's all the same to me, see. Same shit, different bucket. Okay, just thought I'd enlighten you. Oh, na'r traffarth efo bobl hwnna ni. Wastad yn meddwl bod nhw'n iawn, dri. Ie, oedd yn iawn, Ie, dwi'n gwybod hynny, dydw. Tra ti'n brysur fyseddi dwi'n ni'n be ar y ffôn na, de? Dwi yn dyfynnu cewri barddonol yn cenedl. Môn Mam Cymru. Môn Mam Cymru? Môn Mam Cymru. O Môn Mam Cymru be? O barddoni dwi de. Dyfynnu cewri barddonol yn cenedl. O, dim barddoniaeth di Môn Mam Cymru, na gi? Dywediad i Môn Mam Cymru sy'n cyfeirio at ei thiroedd ffrwythlon a'i gallu fwydo cenedl gyfan. Neu, be dwi eisiau bod ydy, os na Môn ydy Mam Cymru, pwy di aldi'r tad? Cwestiwn da, Glyn bach, cwestiwn da. Os neb yn gwybod pwy di'r tad, nag oes? Ti'n gwybod be mae hynny'n olygu, dweud? Wel, bastad i Cymru, da. Môn Mam Cymru yn pwy di'r tad. Na, hen fasta bach dibwys di Cymru. Di Cymru ddim yn ddibwys na chdi. Na, chdi ond. Mae o'n fasta, dri. Ladies, I've got a new Welsh cocktail for you. Oh. Penderyn whiskey, Cointreau, half of a fresh lime, and the white of an egg. Who's glib? 2 for 1. Bys glib. Rwy'n ferth ei bryd. Hai. Rhyfedd o fyd, Glyn bach. Rhyfedd o fyd. Bys glib. O, mae'n siŵr gymaint, di. Os mae'n neis cael bys glib yn sy'n. Neu ddau.